Committee ni president wngye, joto elaka chini Tipra Mothani kormi rokno ang sri chumole, ma hinkhe chini 28 tarik o keha chini Boromura hathai toro hunger strike tongo. Khe hunger strike ni karon khe ma hinkhe chini bubagra Delhi o kwbangma thangye, Delhi government bai je salaimo abo solution wngya. Khe chini bubagra no se jater jar khe brang raja wngya brang opoman khemani bai chwng 28 tarik o chwng hunger strike tongnai. Mamwi khe chwng Tripura o chwng 184 jona raja rajotwo khe chwng thangha, chwng indigenous people rok chini biskango chwng thang tonma chini lama kwrwi wngmani bagwi 28 tarik o chwng hunger strike tongnai. Hunger strike wngnai, aro wngbai joto elakani takhuk khu, akhe chini warrior rokno ang onurod kheo, aro thangye chwng support bubagra riyanman pandao, mangmi khe sudu chwng Tipra Motha mothao ya, bibhinno party rokno, akhe bibhinno youth rokno, akhe kwbangma songothon rokno khe chwng bubagra je chaya tongmano hunger strike khemano chwng support riyanman pandao ang elakani Tipra Mothani block president wngye jotono aro sohojogita riyanman pandao ang kabokjao aswkno khakchangha. Ready? Jojo ecche mui Tripura Mothattun ecche mui Humayun ecche mui iye gorongor, onurodh janangor, bekkunore juju janangor, ebong iyot media agon, ar iyot Gosirampara idu amar ikko meeting oi jeyegoi, 28 tarik ikko Maharaja hunger strike gorer, se hunger strike-ot ecche Anando Bazar Hajasora Chakma ago, Dojda Chakma ago, Laljuri ago, bibhinno jagat Chakma ago, Kanchanpur ago, se hunger strike-or ekkena sohojogita guribatte, haron Maharaj sot ei je 19 jatitte, bek jattinutte te je dabiyani gore, se dabiyani adai te hunger strike gore, se hunger strike sohojogita guribatte bekkunore mui sub zonal vice chairman ijebe mui Humayun juju janine bekkunore onurodh janangor, patturu turu bekkunore juju. Nao ro ma phaimole tman karon nao le majama sani ye nao le ro le phaile phim. Puila o ang nao jotono siring chuo. Bo tini sal si February tal sakol phedokma, 25 saisni kol phetama o. Chwng boro o sudur party ni mang ya, chwng borok thumlaimo khe chini kungbara hampanda hinba o se chwng biskango chwng brekhe toknai chanai, biskango le chwng le brekhe hampanda mai phini hala. Abo mani kautmano chwng chonglai manma panda chwng meeting onglai ha. Himba chwng laithani o chwng nugo, bubagra bo khe bung khe chwng sudur kaukloma no wngthanai. Bungno political dikhe chwng support mo kau phungya, bung le politics o phano bung tangya. Himba chwng joto mchianai nangmoma kautma khe ang samchumo khe chini Tripura o kungbara rok brekhe thangya tongnai, brekhe existent wngnai, brekhe tre North East ni state rok jan jani jaga o aboroni indigenous borok rok brekhe habala paiya brekhe development ong tong, abodi khe chini Tripura bsing o phano chini kungbara himba chini Bru, Chakma jater jat jati rok bodi khe haba kamene manba o bung habala tongmo, laithani o constitutional solution hiye bubagra kwbangma kheno tok chongnai har info solution phaiya, state sorkari delay khe tongyo himba central sorkar phano delay khe tongyo. Aboni bwsairo laithani miya khio khe bubagra thang kau salai ha, bungno jater jat khe tini central sorkari kaham khe respond riya. Aboni mano bo bubagra bung kha saye logo projan ba o ha manang ba o tini bungno rang kuti kuti khe bungno offer khiye bung le maha khao ha pho nangya ha borok se bung le. Bung tini biaram maya ya tongmani sero pho bung ha bai jatin ba khe se bung bodi khe ha bala ye tini aini prain rinai nang khe aini prain bai ang thwimo bai keha su kungbara rao nang khe chini Bru, Debbarma, Skam, Chakma je phongthok ang thwiye aini prain riye ang kungbara rao no motivate khe khwinang mai khe thangha khe khe khwinangmo khe aini prain pho rinai. Ha busuk khe bung yachak tongmani bsingyo nung ang le tma khe ni nang khe nung bo kha saye sudur bubagra chokya bung le bini bo keha chok phai khemya bung le mungha khawa pho nangya bung le bini already everything tong bini je nangmuma bung le to boro o bini political advantage nai phaimya boro bung nokhong biskang MP de ang ha tma de ha bo bung le mungha naiya sudur bung le politics o haya man se bung le kungbara no brekhe hampanda rim ene abon bo khe sauk thek mon bo ye nung ang chini Bru tini Tripura bsingyo state juda juda o, district juda juda o tongnai rokno ang kabong chumo chini bajama rokno phaidi bo hunger strike o chwng nangkhru laina chwng le boro nangkhru yang sing khe chwng sorkar BJP sorkari ni brekhe twi muma pho chwng nuk tongo sudur election paya ne man ba o se brao kwbangma jater jat khe brao tini jati bai jati pheletma, jati jar khe pheletma borok agenda twi saye bodi khe kauno twi sao. Himba abono chwng mchilaina, kungbaran bo khe hampanda fight khenai male buktwima borok so wngphi tong, abono chwng kaham khe support khelaina. Himba rimbo yang tre last borok kau sai sumule chwng joto chini Bru, joto kungbara, maha boro chwng party pho sailaiyamani khe, tini jati goto sailaiyamani khe, borok bubagrani bo mahene strike khe thingyo chwng joto thangye nangkhruklaina hiye palma saimphio. Bo jodi se chwng boro se chwng failure wng thangkhe, chwng je bajat NGO phungthok, je bajat party bai phungthok, chini kungbara le biskang ksung ksung chini generation nosto khe wngkha ye beng refugee phainai rok chio chwng tola o klai kha ye thani ma, are bo ye waisok ye bo chini hunger strike no joto Tripura manani kungbara rok no phai nangkhru phen mano khe ang pal saimphio, khakchang phiya. Acha khe puila o nini snimuma bai akhe boro o nao thumlaimani ortho no sitsa sai khnari mai singkhe. Acha, joto media takhurokno, mane, aini je khapang khakchangma bai khe ang tini o aini snimuma ang porichoi rinai. Ang keha tini Kanchanpur Block Committee TWF President wngye joto chini Kanchanpurni ba Tripura hani bwsarok aini mani dol wngye joto tini bo 28 tarik chini bubagra dagemo bai tini o bo hubung chaya nungya khiye tini chini bokye se chini hani bwsarok bokye bini aswk jorao se chwngno sacrifice khe tongha hinkhe bung aswk tini jorao pho bung mai chaya kho, chwng abo khupo khna tongo, satham kaha sabrwi kaha hinya chwng khapang twi klaio khe wng bokye bung bini sak kuthero bung.